Bolero babar man chala sara istur bani. मैं जानती थी। कंपनी के मालिक। I don't know your name, young man, but I'll tell you, आज अच्छा दिन है। मैं क्यों किसी का बुराई करूं? अगर कोई हमारा बुराई कर रहा है, उनको करने दीजिए। मैं सबको प्यार करता हूं, जो बीजेपी में है, जो सीपीएम में है, जो कांग्रेस में है, जो वोट नहीं भी करता है, मैं सबको प्यार करता हूं। और I want to help the whole of Tripura. और पॉलिटिक्स के लिए लोग कभी-कभी बोलते हैं, उल्टा सीधा बात बोलते हैं, वो राजनीति है। लेकिन हम लोग सब त्रिपुरा के वासी हैं। और अगर मैं नफ़रत का मुकाबला नफ़रत से करूं, तो नुकसान सबका है। तो मैं नफ़रत अगर कोई मुझे करता है, मैं उसको प्यार वापस देकर उनको बदलने की कोशिश करूंगा। आपने खुद देखा है कि इससे पहले तो कभी एडीसी ने ऐसा नहीं किया। हम कर रहे हैं, हॉस्पिटल्स खोल रहे हैं, होटल मैनेजमेंट खोल रहे हैं। शायद बहुत लोगों को मालूम नहीं है, खुमुलुंग में एक सिनेमा हॉल भी खुल चुका है। और जो लोग बोलते हैं कि हमने नहीं किया, वो लोग आकर खुद देखें, हमने ये सब किया है। और आने वाले दिन में मैं अलग से हटकर ड्रोन टेक्नोलॉजी हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, सर्विस सेक्टर हो, हेल्थ सेक्टर हो, टूरिज्म हो, इसमें मैं यूथ को एक चांस देना चाहता हूँ कि उनका भी एक अलग रकम का भविष्य बने और हम दूसरे राज्यों के साथ कम्पीट कर सकें। Thank you, sir. পাবে তাদের উদ্দেশ্যে। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हमें अपने लोगों का लाइवलीहुड को बढ़ाना है। तो ये पहले भी हमने सिकलाहाम किया था और इस बार भी हम लोग आज 161 ऑटोज डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। आने वाले दिन में अरे। हम लोग 1600 ऑटोज डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं टू यूथ, जिनको मतलब कि उनका इनकम बढ़ाने के लिए, उनके फैमिली का इनकम बढ़ाने के लिए ये हमने पूरा शुरू किया है। और मैं होप करता, आशा करता हूँ कि आने वाले दिन में not only autos, जैसे कि हमारे किसान लोग हैं जो गांव से आकर अपना वेजिटेबल्स, सब्जी, फिश, ये सब बेचते हैं, तो वहाँ में कोल्ड स्टोरेज लगाकर उनके लिए भी हम लोग हेल्प करें। बहुत यूथ है जो टूरिज्म में जाना चाहते हैं, आने वाले दिन में उनको पैसेंजर व्हीकल देकर भी उनका आमदनी बढ़ाए, क्योंकि सब लोग गवर्नमेंट जॉब से तो गवर्नमेंट का नौकरी नहीं मिलेगा, लेकिन अगर हम लोग self ownership, entrepreneurship करने की कोशिश करें तो अच्छा रहेगा। सेकंड चीज़ है कि ये ई ऑटोज़ हैं, ई ऑटो से पोल्यूशन भी नहीं होता है, रजिस्ट्रेशन का खर्च भी कम हो जाता है। और I am very happy also that आने वाले दिन में जो लोग 10,000 कमाते थे, 15,000 कमाते थे, आज क्योंकि ई ऑटोज़ आया है तो उनका आमदनी मैंने पहले भी देखा है कि 25 से 30,000 हो गया है। तो अगर कोई किसी का इनकम भी डबल हो रहा है तो स्टेट के लिए अच्छा है, कनेक्टिविटी के लिए अच्छा है और हमारे जो यूथ है, जो अनएम्प्लॉयड है, उनको भी एक विकल्प मिलता है कि उनका भविष्य थोड़ा ज़्यादा अच्छा हो। Sir, Ko ADC ni hoite je Tripura hamya auto distribution o apply khai ani bumung phaima bagwi ang tini oro ma phaiya. Bo hai ma tongkha tini? Mane tabukno first time ba mane chap maya. Tongthokma bo sai maya. Mane uanama singjak tong tabuk. Confuse. To tongthokha bisir bangno. Mane gari maya ni mama ba. Bo hai uansuk? Mane obo manwi ang bubagrano belai kheno hambai ma rwo. Tamni bagwi hwnkhe chwng kahai kuno income ni source kari maya borok chai thangnani lama rimani bagwi belai kheno bubagrano hambai. Tai chini je sikla bodol rok jara kuno khaimaya rok omo hai khe bono bongni family no chalok mana bagwi belai belai kheno ADC tai bubagrano belai kheno hambai. Nini mung khe? Ani mung khai Bappi Debbarma. Bo para? Ani para hwnkhe Dugrai kami. Bo village ni under kwlai? Village hwnkhe Rubri Twisa Panchayat, Sumli ni under kwlai. Tini oro Astabal Nokhla o TTAADC ni hoite auto bakjakmani aro phaimani ta. Tini o auto manwi bo bo hai bwkha o tongthokmung mankha? Auto manai bo to bwkha to tongthokgwno. Tei bubagra tei chini CM sir Purna Chandra bono borokno belai khe hambai ma rwo ta. Nini mung khe? Omo hai sep romani, omo tam, tama si Congress khaiwi romani ta. Aboni bagwi belai hambai bubagra tei chini TTAADC CM sir no. Nini para le boro? Ani para Jampuijala, Charpur para ta. Tam khairok tongmani agi? Haino tongo. Kisa masa para hai rubber rok ralaijak ta. Tabuk ta auto malkhung manwi bo bo hai uansuk nini kamai rok kaisa bada bari no? Kamai to agini sai to kisa phaiduknani auto chalok to abono ma uansuk ta. Nini mung khe? Ani mung Pushpa Singh Jamatia. Tini chini TTAADC ni hapang twi khe auto bakjak tongo, bobo auto bakjak tongo. Mane haini bagwi oro phai program majagwi auto naharna bagwi phaio. Hwnkhe belai no hambai TTAADC hapangno CM Purna Chandra sir Jamatia no tei bubagra no belai no paple paple hambai ma rwo haini bagwi ta. Nini para khe boro? Ani para o Warai Twisa Atharghat West. Nwngbo tini auto mana thangwi tongo? Bo bo hai ma tongkha? Belai no bwkhago tongthokma kaisa chini Tiprasani bagwi, omo hai borok chubachu khaimani bagwi, kwrwisa borokni bagwi belai no paiphlaiya hambai ta Bubagra bai CM sir no. Agi rok le tamo khai tongmani no? Agi rok samung khai tongo, tuktak jugali samung rok khai tongo, mai rok ta. Tak auto manwi le bobo hai uansuk? Auto obono tabuk rulo nokhorwi kisa omoino chanani hinwi business rok omoino khaisinai hinwi uansuk tongo, omo hai ta TDC haphangno belai no hambai, omo hai ta. Nini mung khe? Ani bumung Donsa Tripura.